Wel, os ydw croeso i'r Oedfa'r heno, chi'n gael Emyr sy'n yn arwen ni, sy'n bennydd yw arno ti Emyr. Mae'r gwyddiadau bych chi'n gweld ar y sgrin, jyst cofiwch bydd y ddod i'r deilad nos Fawrth. Mae grwpiau yn lle prif gyfarfod sydd fel arfer fan hyn. Mae grwpiau tai nos Fawrth ac yna di mercher mae Gwragedd yn cwrdd. Mae Dyfethodd Wyn ôl ar Zoom ar nos Iau ac yna clybiau wedyn fel arfer nos Wener yn Llenisen a nid yn Harriet Street. Rodri nhw wedi bod yma, casgad y mis y gwaith Ukraine. Chyn i'w ddio. Diolch ti Arglwydd am beth ti wedi dysgu ni yn barod heddi. Diolch am gael glywed bregaeth ar y mynydd yn cael ei ddarllen yn llawn a gael yn atgoffa eto o'r safonau di a sylweddolio newydd. Mae dim ond un erioed sydd wedi byw mewn meddwl ac mewn gweithred wedi byw y bregaeth yna ac wedi cyrraedd y safonau di. Ni diolch ti a mes i Grist. Diolch. A trwyddo fe ac ni gyfiawnder e, ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di. Gyda ti yn gofyn i ni hefyd i fyddhau, i dy gyfres di, i dy orchmynion di. A trwy dy nerth di, ni'n gallu gwneud hynny. Ni'n gwyddio eich chi nawr. Fydd gair gael ei esbonio i ni, ei ddarllen, ni'n gwyddio bydde fe'n yn air i ni yn gwrando arno ac ni'n cymryd y ddifri ac yn adeiladu yn bywydau a'r ddysgeidiaeth ar fywyd yr Arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gwyddio nawr, bydde ti yn trigyrhau wrthyn a tynnu ni yn agosach ata ti. Clywed i enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganid yn gilydd o'r atodiad rwyf 55. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Oes dy ser ar holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Roedd yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef. Boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd deiar a nef. Ac ymlaen, nawn ni sefyll, nawn ni godi i ganu mawl i ddew gyda'n gilydd. Gyda'r tad cyn bod y byd, oes dy ser ar holl planedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth, byddai gilydd trwy dy byr. Oedd i'r tir a'r môr dyfoli, gyda lluoedd gair a myr. Ac at seinia cryd y gariad trwy boblad. Dewais fawl ac yno, mwyn achub rai fel ni, a chyfnewid gwefr nefoedd am y poen a Calfari. Dod i fwyd yn ewynog a fawel i stormydd byd. Yn adawel dioddef troso i lireu o gwynt a gwir. Tiw awdur y greadigaeth, tiw arglwydd popeth sydd,
Ni'n troi heno at Genesis pennod 17. Meddwl eto am rhan o fywyd Abram. A ni'n mynd i edrych ar y bennod, na i ddarllen y bennod gyfan. Genesis 17, dechrau yn yr adnod gyntaf. Pan oedd Abram yn 99 mlwydd oed, ymddangosodd yr arglwydd iddo, a dweud wrtho, my fi yw Duw holl alluog. Rhodia ger fy mron, a bydd berffaith. Gwna fy nghyfamod a thi, ac amlhaf di yn ddirfawr. Syrthiodd Abram ar ei wyneb. A llefarodd Duw wrtho a dweud, dyma fy nghyfamod i a thi. Byddai'n dad i lu o genhedloedd. Ac nith enwyr di mwyach yn Abram, ond yn Abraham. Gan i mi wneud yn dad i lu o genhedloedd. Gwnaf di'n ffrwythlon iawn, a gwnaf genhedloedd ohonot, a daw brenhinoedd allan ohonot. Sefydla fy nghyfamod yn gyfamod rhagwyddol a thi, ac ath ddisgynyddion ar dy ôl dros ei cenedlaethau, i fod yn ddew i ti, ac i ddisgynyddion ar dy ôl. A rhoddaf o wlad yn rwyt yn crwydro ynddi, sef holl wlad Canan, yn etifeddiaeth dragwyddol i ti ac i ddisgynyddion ar dy ôl, a byddaf yn ddew iddynt. Dwedodd Duw wrth Abraham, cadw di fy nghyfamod, ti a ddisgynyddion ar dy ôl dros ei cenedlaethau. Dyma fy nghyfamod rhwng o fi a chwi. Rydych i'w gadw ti a ddisgynyddion ar dy ôl. Mae pob gwryw ohonoch yw enweidi. Enweidir chwi yng nghlawd eich blaengrwyn, a bydd yn arwydd cyfamod rhyngom. Dros eich cenedlaethau fe enweidir pob gwryw ohonoch sydd yn 8 diwrnod oed. Boed wedi ei eni i'r teulu, neu'n ddieithryn heb fod yn un o ddisgynyddion, ond a brynwyd ag arian. Rhaid enweidir sawl a enir i'r teulu, a'r sawl a brynu'r ath arian. A bydd fy nghyfamod yn eich cnawd yn gyfamod tragwyddol. Mae unrhyw wryw di-enwydedig, nad enweidwyd cnawd ei flaengroen, yw dorri ymaith o blith ei bobl. Mae wedi torri fy nghyfamod. Dwedodd Duw wrth Abraham, ynglŷn â thraig Sarai, nid Sarai y gelwyr hi, ond Sara fydd ei henw. Bendithiaf hi, a roddaf i ti fab ohoni. Ie, bendithiaf hi, a bydd yn fam i genhedloedd a daw brenhinoedd pobloedd ohoni. Ymgrymodd Abraham, ond chwarddodd ynddo hun a dweud, a enir plentyn yw'r 100 mlwydd oed? A fydd Sara'n geni plentyn yn 90 oed? A dwedodd Abraham wrth Dduw, o na byddai Ismael fyw ger dy bron. Ond dwedodd Dduw na. Bydd dy wraig, Sara, yn geni i ti fab. Ac elwi ef, Isaac. Sefydla fy nghyfamod ag ef, yn gyfamod tragwyddol i'w ddisgynyddion ar ei ôl. Ynglŷn ag Ismael, roedd wedi gwrando arnat, a bendithiaf yntau, a'i wneud yn ffrwythlon a'i amlhau yn ddirfawr. Bydd yn dad i 12 tywysog a gwnaf ef yn genedl fawr, ond byddaf yn sefydlu fy nghyfamod ag Isaac. Yma by bydd Sara yn ei eni ti erbyn yr amser yma'r flwyddyn nesaf.
wedi ddorffen llefaru, aeth Duw oddi wrth Abraham. Yna cymerodd Abraham ei fab Ismael, a phawb a annwyd yn ei dŷ neu a brynwyd a'i arian, pob gwryw o deulu Abraham, ac enweidodd gnawd ei blaengrwyn y diwrnod hwnnw, fel roedd Duw wedi dweud wrtho. Roedd Abraham yn 99 mlwydd oed pan enweidwyd gnawd ei flaengrwyn. A'i fab Ismael yn 20 oed pan enweidwyd gnawd ei flaengrwyn yntau. Y diwrnod hwnnw, enweidwyd Abraham a'i fab Ismael, ac enweidwyd gydag ei holl ddynion ei dŷ, a rhai a annwyd i'r teulu, a phob dieithryn a brynwyd ag arian. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ganwn ni eto yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 48 yn yr atodiad. O olwg ar dy gariad rhyfeddol ata fi. Y cariad ddaeth â thi i'r byd i farw ar Galfari. O cymorth ro i ddeall a gwerthfawrogi'n iawn, y pris a delais sanctau fi, dwyn fy meiau yn llawn. Yn ei sefyll i ganu. Ond ni weddio nawr sy'n gilydd, nhw'n ni droi at Dduw a'i geisio fe mewn gweddi. Arglwydd i, ni'n gofyn arna ti roi golwg
newydd i ni ar dy gariad i. I allu gweld a gwerthfawrogi yn well yr hyn rwy ti wedi wneud drosto ni. Dad, wrth i ni droi at air di heno, wrth i ni glywed ychydig mwy am fywyd Abraham a'r ffordd nes i weithio yn ei brofiad ac wrth i ni feddwl am dy gynllun di i achub ac i fendithio'r byd trwy Abraham a trwy ei had ac trwy yn y pen draw yr mab yna, yr arglwydd Iesu Grist. O, Dad, ni'n gofyn am help. Ni'n cyffesu ar y deg arglwydd yma. Rai o'r pethau ni'n darllen amdanyn nhw yn ddyrus ac arglwydd ni angen dy gymorth di. Helpa ni fod am meddyliau clir ynglyn â dy waith di a dy gynllun achubol di. Arglwydd, rod ysbryd glân di. Ni'n diolch i am y ffordd rwy ti trwy dy ysbryd i wedi roi y Beibl i ni. A ni'n gofyn nawr am yr ysbryd glân i o leo ein deall ni, helpu ni, ein harwain ni i bob gwirionedd os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n diolch i ti. Wrth i ni weld unwaith eto Abraham ac arglwydd y cymysgedd yna sydd gyda ni yn Abraham ar y naill law yn ansicr ac yn gwneud rhyw bethau top ac yn dweud rhyw bethau ddigon ffôl ac eto ar yr un pryd mae ffydd o ti ac felly rwy ti yn ei achub e. A Dad, ni'n cyffesu mor aml dyna siwr i ni yn wan ein ffydd ac i ni'n gallu bod mor ansicr ac ansefydlog a i ni yn gallu gwneud rhyw gamgymeriadau yn gyson. Ond Dad, i ni'n dod heno ac arglwydd mae'n ffydd ni fel dy bobl di yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac helpa ni felly yn ein diffyg ffydd, helpa ni yn ein llithro a'n methiannau ni, helpa ni yn y cwbl, arglwydd lle rydyn ni yn wan a wneud i ddangos dy nerth os gwelid i fod yn dda. Dad, i ni eisiau gweddio nawr dros yr hyn rwy ti'n ei wneud yn ein gwlad ni. Dad, ni'n diolch i ti, i wythnos diwetha bod Dafydd Job wedi gallu bod yma ac arglwydd ni'n dal i gyflwyno yr eglwys y Mangor i ti. Wrth iddyn nhw yn fuan nawr ddechrau ar gyfnod newydd efo gweinidog newydd ac yn ceisio arweiniad i am ei adeilad nhw. Arglwydd ni'n gwybod fod yn eglwysi eraill i ni yn agos at nhw lot o gysylltiadau gyda nhw, meddwl am yr eglwys yn Aberystwyth, yr eglwys yn Llambed, ni'n meddwl am yr eglwys yn Pontardawe, ac Dad, gymaint o rai eraill, ond ni'n gwybod fod yna anghenion mawr ymhlith llawer o'th bobl di. Angen am ddoethineb ac arweiniad ac angen i ti ddarparu arglwydd mewn ffordd rhyfeddol i ddarparu adnoddau ac adeiladau ac gweithwyr i'r cynheuaf. Dad, ni'n gwybod hefyd yr angen fwyaf arno ni gyd fel dy bobl yw am dy bresenoldeb di. I ti ddod ac i siarad, i ti ddod a datguddio dy hun, i fendithio dy bobl di ac arwain pobl ata ti dy hun. Dad, felly ni'n gweddio nawr, ni'n meddwl am yr wythnosau nesaf yma yn arwain lan at y Pasg. Ac ni'n gwybod fod eto yn gyfnod yn y flwyddyn lle mae pobl falle yn fwy parod i fynd i gapel neu eglwys, yn fwy parod i
drafod ac i feddwl am bethau ysbrydol. Ni'n gwybod fydd llawer o bobl, falle yn ystod yr wythnosau yma, yn dilyn y grawys arglwydd ac yn neud rhywbethau fel yna, a hynny yn hollol agored, just allan o draddodiad ac arfer. Ond arglwydd, a wneud i ddynyddio i'r y cyfnod yma, unwaith eto mwyn rhoi cyfleon i dy bobl, i rannu'r Efengyl. Cyfleon i bobl eraill i glywed yr Efengyl. Arglwydd a wneud i ddenu llawer iawn at ti dy hun. Dad, ni'n meddwl am y geiriau yma, wrth i ti siarad ag Abraham fan hyn. Wyt ti'n gweud, arglwydd, na fi yw Duw holl alluog. Arglwydd, dyna pwy wyt ti. Yr holl alluog, creawdwr nefoedd a deir. Ti'n heiddi y gogoniant i gyd. Ti'n heiddi ein mawl ni. Ac arglwydd, ni'n galaru wrth edrych ar stad ein byd ni. A'r ffordd mae pobl yn anwybyddu di arglwydd ac yn mynd i ffordd ei hunan. Ac i fel glywon ni bore yma'n adeiladu ar dywod ac yn gwynebu distryw arglwydd, yn gwynebu cwmp dirfawr. O arglwydd, trig ar ha. O sgweli di fod yn dda. O da ni'n diolch heddiw ar hyd a lled ein gwlad am byd ni fod y air di wedi cael ei ddarllen a wedi cael ei esbonio. Ni'n gweddio bydd yna fendith ar hynny nawr, bydd yna ffrwyth i'r gwaith yma. Ni'n meddwl am y cyfle gafodd Rodri pnawn yma yn Merthyr arglwydd, ni'n gweddio. Goneddod y enw mawr di o sgweli di fod yn dda arglwydd. Dad, ni'n dod felly ato ti, ni'n yn ymoswng ger dy fron, ni'n mawrygu dy enw di, ac yn gofyn arglwydd unwaith eto, arna ti i ddod yn agos at dy bobl. Derbyn ein mawl a'n diolch ni. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganon ni emyn yn gilydd 618. 618 yn y llyfr ymynau. Dyfais fawr tragwyddol gariad ydyw'r iachawdwriaeth lawn. Cyfamod hedd yw'r sylfaen gadarn, hwn ni dderfydd byth mwy ddawn. Ac ymlaen ni sefyll i ganu yn gilydd. Oh
trwch dy fi i Genesis 17. Ac wrth gwrs ni'n dal i fod yn reit fuan yn dini yn y Beibl. Yn y stori fawr yma am Duw a'i waith achubol yn y byd. Ond un o'r pethau sydd wedi dod drosodd yn barod am Dduw, am y math o Dduw sydd gyda ni fan hyn, y math o Dduw sydd yn gweithio yn y byd ac yn datguddio ei hun, yw i fod yn Dduw cyfamodol. Mae'n Dduw sydd o'i wirfodd yn ymrwymo ei hun mewn cyfamod, mewn cytundeb. Mae yna bod math o gyfamodau yn bodoli yn y byd, yn y Beibl, falle'r amlwg, enghraifft amlyca i ni'n gweld o ddydd i ddydd yw cyfamod priodas, yn dyfa, gŵr a graig yn dewis ymrwymo i'w gilydd. A dyma'r math o Dduw sydd gyda ni yn y Beibl, mae'n Dduw cyfamod. Os allai roi efo hyn, yn trial gweud yn barchus, he puts his money where his mouth is. Chi'n cwrdd ar roi pobl yn dichu ac maen nhw'n dweud rhywbethau mawr, ond na nhw ddim gweithredu ar y peth. Na nhw addo pob math o beth, ond bydden nhw byth yn arwyddo rhyw fath o contract gyda chi, achos it's all talk, ond ddim felly mae e gyda Duw, mae e'n Dduw cyfamod. Ni wedi gweld ychydig o hyn yn barod, chi'n cofio efo hanes Noah. Mae Duw ar ôl y dilyw, mae'n gwneud cyfamod. Mae'n ymrwymo ei hun, mae'n dweud, na i ddim ddifetha'r byd eto trwy ddilyw. Mae'n addo hynny ac mae'n ymrwymo ei hynny a mae'n gosod arwydd i'r cyfamod yn yr awyr, yr enfys, wrth gwrs. Lle ni wedi gweld ychydig o hyn yn barod, ond nawr fan hyn yn Genesis 15 ac fan hyn eto yn Genesis 17, mae'n dod i'r wyneb fel petai, fod Duw yn Dduw cyfamodol. Yn Genesis 15, mae Duw yn dod ac mae'n gwneud ei gyfamod gyda Abram. Nathon ni ganolbwyntio mewn ffordd yr wythnos yna ar cyfiawnhad trwy ffydd yn dod yn Genesis 15. Ond nawr, Genesis 17, mae'r un thema yn ymddangos eto. Mae Duw yn dod a mae fel petai'n cadarnhau neu yn selio ei gyfamod. A mae'r thema yma o gyfamod yn un sy'n rhedeg trwy'r Beibl i gyd, a falle, os ni'n onest, bod lot ohono ni yma heno, ni ddim cweit yn deall ddim cweit yn gallu cael ein pennau o gwmpas y peth. Mae gymaint o sôn am gyfamodau gwahanol a mae'n anodd gweld sut maen nhw gyd yn ffitio yn ei gilydd. A felly ni'n gweld heno fel cyfle i feddwl ychydig am hynny. Mae'n faes mawr, mae'n faes lle mae'n dipyn o anghytuno, a mae'n gallu bod yn gymleth weithiau'n anodd i gael ein pennau o'i hamgylch chi. Be fi eisiau trio wneud mor syml ag y gallai yw i feddwl am Duw y cyfamod heno. A ni'n mynd i wneud hynny trwy feddwl am 3 cyfamod sydd i'w gweld yn yr ysgrythur. Really, mwyn deall Genesis 17 a'r cyfamod sydd fan hyn, mae'n rhaid i ni ddeall 3 cyfamod mawr yr ysgrythur. Felly ddechrau te. Y cyfamod cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw'r neu beth sy'n cael ei alw weithiau, y cyfamod hedd. Y cyfamod hedd, ni wedi canu amdano fe. Y cyfamod hedd. A beth ni'n golygu pan ni'n sôn am y cyfamod hedd, yw'r cyfamod yna wnaeth Duw gyda fe ei hun. Nôl, os allai roi e fel hyn, yn rhagwyddoldeb. Y cyfamod, Duw ei hun gyda fe ei hun, y drindod bendigaid. Duw ni yn drindod, mae e yn un Duw, mewn 3 person, y tad, y mab
ar ysbryd glân. Ac wrth gwrs, mae hynny'n ddirgelwch yn ddihun. I ddim fel pobl gallu deall hynny'n iawn sut mae yna 3 person ac eto 1 Duw, ond dyna sy'n mae Duw wedi datguddio ei hun i ni. A mae yna bethau am Dduw i ni ddim cweit yn gallu ei ddeall. Yn does, beth yw chi i fod yn dragwyddol? Ni'n bobl sydd yn byw mewn amser, ond mae Duw, mae'n holl bresennol, yn holl wybodus, mae'n holl alluog, mae tu hwnt i amser a mater a gofod. A felly ni ddim, fel fi'n gweud, ni ddim yn gallu deall y pethau yma'n iawn. Ond y ffordd gorau gallwn ni roi yw hyn, cyn bod amser, cyn creu'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn bod unrhyw beth yn bodoli pan mae dim ond Duw ei hun, y drindod fendigaid, oedd. Dyma Duw o'i wyrfodd yn dewis ac yn trefnu ac yn cynllunio nid yn unig i greu. Nathon ni feddwl ychydig am hynny, ond dod nôl yn Genesis 1, mae'r Duw yma yn creu, ond hefyd yn cyfamodi i achub y ddynoliaeth roedd yn mynd i'w greu. Cyn Gardd Eden, cyn bod Adda ac Efa, cyn bod na goeden pren y bywyd a choeden gwybodaeth da a drwg, cyn bod yna demptiad, cyn bod yna gwymp i bechod, cyn bod marwolaeth a chanlyniadau'r gwymp yn dod i fewn i'r byd, oedd Duw yn gwybod yr hyn fyddai'n digwydd. A fe wnaeth ei gyfamod, y cyfamod hirdd, y cyfamod yna i gymodi y byd iddo fe ei hun. Mae'r tad yn ymrwymo i anfon y mab. Dyma'r mab yn ymrwymo i ddod i'r byd o'i wyrfodd. Dyma'r ysbryd yn ymrwymo i selio a chymhwyso y gwaith achubol hwnnw. Dyna'r cyfamod hyn. Mae'r tad o dragwyddoldeb wedi gosod pobl a wedi rhoi nhw i'w fab yr anwylyd a wedi dweud o dragwyddoldeb fi am i ti fynd i achub y bobl yma fi'n rhoi i ti. Mae'r mab o dragwyddoldeb yn ymrwymo fi am fynd. Fi'n barod i fynd, fi'n dewis mynd ac yn ymrwymo i gymryd cnawd ac i ddod i'n plith ni, i ddod yn un ohono ni, i ddod i ganol y tywyllwch yna mwyn byw a marw ac atgyfodi mwyn ei bobl. A mae'r ysbryd glân o dragwyddoldeb yn ymrwymo i gynnal ac i selio'r gwaith yna ac i nerthu y mab wrth iddo fe gyflawni ei waith ac yna i gymhwyso'r gwaith yna yng nghalonnau pobl a dod â nhw at y tad trwy'r mab. Ni ddim yn gallu deall mae'n rhyfeddol yn dydi. Dyma pam i ni'n gweud Duw cariad yw, oherwydd dyma yw yno fe ei hun, mae'n Dduw cariad, a'r cariad yna yn llifo allan nid yn unig wrth iddo fe ddewis creu pobl, ond wrth iddo fe gyfamodi i'w hachub nhw. Wedi trefnu, wedi penderfynu, wedi ymrwymo ei hun i'r cwbl cyn ein bodolaeth ni.
Yn gwybod beth fydda'n digwydd, yn gwybod beth fydda'n ni olygu ac yn ei gostio, mae dal i ddewis creu a dal i ddewis cyflawni'r cwbl. Mae'n y gysur, ni wedi canu'n barod, nawn ni ganu eto ar y diwedd, mae'n y gysur yn hyn yn does. Bod y Duw yma'n Dduw cyfamod, a mae wedi gwneud y cyfamod yna yno fe ei hun cyn y cwymp, a cyn pechod, cyn bod ni yn cael ein geni, cyn bod ni yn gwneud mes o'n bywydau ni ac yn gwrthryfel ni erbyn, cyn bod ni yn roi ffydd ni ynddo fe ac yna'n dal i wneud pethau twp o wythnos i wythnos, mae wedi trefnu'r cyfamod hedd yma. Fe'n carodd cyn ein bod. Yn wych. Felly, bydd rhaid ni ddeall hynny, mae hynny yn y cefndir, fel petai'r cyfamod hedd yma. Dyna mae'r math o Dduw yw e. Ond yna, mae eisiau ni ddeall hefyd bod yna ail gyfamod mawr yn y Beibl, sef y cyfamod gweithredoedd. Cyfamod gweithredoedd. Dyma'r cyfamod ni wedi weld wnaethon ni ddim defnyddio'r gair cyfamod falle ar y pryd, yr cyfamod rhwng Duw ac Adda ac Efa yng Ngardd Eden. Yr cyfamod fyna, yr gytundeb fyna oedd petai Adda ac Efa wedi parhau yn ffyddlon, pe bai nhw wedi ufuddhau i orchymyn Duw i beidio a bwyta o ffrwyth y goeden penodol yna wedi cyfnod o amser, cyfnod dan brawf fel petai bydde Duw wedi ei gwobrwyo nhw. A fel fi wedi gweud, mae'n wir dyw'r hanes yna yn penodau cyntaf Genesis ddim yn defnyddio'r y gair cyfamod, ond mae'n rhaid amlwg, mae dyna sydd gyda ni ynddo fe. Mae holl elfennau cyfamod yna, mae Duw yn dod a mae'n addo beth fydd yn digwydd. Mae'n rybuddio am beth gall ddigwydd. Mae'n arwyddion hefyd, yr arwydd yn y cyfamod yna yw'r goeden ei hun yn dyfa. Pe bai Adda, fel cynrychiolydd y ddynoliaeth, pe bai e wedi ymatal, pe bai e wedi aros yn ifydd ac yn ffyddlon, yna fe fydde Duw wedi tywallt allan ar y ddynoliaeth yr hyn oedd y ddynoliaeth yn ei heiddi, yr hyn oedd nhw wedi ei ennill. Yn y gyfamod o weithredoedd. Roedd Adda yn abl ar y pwynt yna i beidio a thechu. Oedd e'n brawf go iawn, ond mae'n cael ei demtio a mae ag Efa yn methu y prawf. Dyma fe yn syrthio. Dyma fe'n torri'r cyfamod. Ac wrth iddo fe anufuddhau, wrth iddo fe fethu'r prawf, wrth iddo fe dorri'r cyfamod, rhy ni yn syrthio gyda fe. Ni'n canu weithiau'n dyn ni o'r enyn yn Eden, cofiaf hynny beth, bendithion collais rif y glith, syrthio fy nghoron wyw. Hynny yw, ni yna mewn ffordd yn Adda. A nath ei fethu ar ein rhan ni. Yn union fel pan mae llywodraeth yn arwyddo rhyw gytundeb. I ni ddim yno yn llofnodi'r ddogfen, ond maen nhw yn arwyddo ar ein rhan ni, ac i ni yn gorfod gwneud beth bynnag sydd wedi cael ei gytuno. Ac fan hyn, oedd Duw wedi cyfamodi gydag Adda, a mae Adda wedi syrthio. A welon ni yn dod canlyniadau hynny, welon ni y felltith yn dod i fewn, canlyniadau'r cwymp, gwaith yn llafurus nawr a torri'r berthynas rhwng y ddynoliaeth a'r greadigaeth a pobl gŵr a graig hyd yn oed yn gwrthdaro a mae geni plant nawr yn mynd i fod yn boenus ac yn waith neu'r cwbl oll y berthynas rhwng Duw a dyn wedi ei thorri.
A chi'n gweld, y pwynt yw, dim cyfamod gweithredoedd o ddim help i chi a fi heno. Unwaith oedd Adda ag Efa wedi syrthio, mae cyfamod gweithredoedd yn dda i ddim, ydy, achos i ni nawr, i ni wedi syrthio, mae natur ni yn natur bechadurus. Falle weithiau bod ni'n twyllo'n hunan, ni'n meddwl bod ni'n well nag ydyn ni, ond y gwir yw ni'n eog. Ni'n sefyll yn eog bron Duw. I ni'n eog yn ddwbl, achos ni'n eog yn Adda, a ni'n eog o'n pechod personol ni. Chymod be, bydde fe'n hollol ddigalon os oedd rhaid i ni trial achub yn hunan. Os oedd yr cyfamod gweithredoedd yna dal i fod mewn grym, os mae dyna'r ffordd i ni geisio bod yn iawn gyda Duw ac i achub yn hunan, oedd trwy ein daioni a'n gallu'n hunan, bydde fe'n hollol anobeithio. A dyna felly lle mae'r trydydd cyfamod i fi eisiau ni ystyried yn fer heno mor bwysig. Dyma'r un sy'n dod drosodd yn Genesis 15 ad fan hyn yn Genesis 17, sef cyfamod gras. Cyfamod gras. Mae Duw y cyfamod, Duw y cyfamod hedd, Duw y cyfamod gweithredoedd fod y ddynoliaeth wedi troi yn ei erbyn mae'n Dduw gras, yn dydy? A ni'n gweld y fan hyn yn dod unwaith eto at Abram. Pan oedd Abram yn 99 mlwydd oed. Ymddangosodd yr arglwydd iddo. A dweud wrtho, mae fi yw Duw holl alluog. Rhodia ger fy mron a bydd berffaith. Ni'n dod fan hyn at gyfamod gras. Gras, wrth gwrs, yn y cyd-destun yma yn golygu cariad anheiddiannol Duw. Mae Duw fan hyn yn cyfamodi i achub ei bobl ac i fendithio ei bobl ac i ddod â rhain i berthynas gyda fe trwy ras. Nid trwy ei gweithredoedd a'i hymdrechion ei hunan, ond trwy ras. Dyna pam yn Genesis 15 nes i dreulio gymaint amser yn pwysleisio cyfiawnhad trwy ffydd. Dyna yw sail y cyfamod yma. Cyfiawnhad trwy ffydd. Nid trwy weithredoedd, nid trwy unrhyw beth oedd yn wir am Abram, neu unrhyw beth bydde fe'n gwneud, neu ddisgynyddion. Na, cyfiawnhad trwy ffydd. Os allai roi fel hyn, cyfamod gras yw Duw yn gweithredu'r cyfamod hedd mwyn achub y bobl sydd wedi torri cyfamod gweithredoedd. A wein eto, cyfamod gras, be ni'n trafod fan hyn, yw Duw yn gweithredu'r cyfamod hedd mwyn achub pobl sydd wedi torri cyfamod gweithredoedd. Duw yn dod yn dydy, a mae'n gwneud yr holl addewidion yma i Abram ac i'w had, i'w ddisgynyddion e. A mae'n addo yn dydy Gnaf di arnod 6. Y Gnaf di yn ffrwythlon iawn. Gnaf genhedloedd ohonot. Daw brenhinoedd allan ohonot. Sefydlaf fy nghyfamod yn gyfamod tragwyddol ath i ac a ddisgynyddion ar dy ôl dros ei cenedlaethau i fod yn ddew i ti ac i ddisgynyddion ar dy ôl. A'r rhoddaf o wlad rwyt yn crwydro ynddi, sef holl wlad Canan, yn etifeddiaeth dragwyddol i ti ac i ddisgynyddion ar dy ôl. A dyma rhan allweddol, byddaf yn ddew iddynt. Cyfamod gras. Dyma sut mae modd i bobl fel chi a fi i gael ein hachub. Pobl sydd â dim gobaith
cyfiawnhau'n hunan trwy'n gweithredoedd ni. Ni'n cael ein hachub trwy ras Duw. Nawr, falle bod chi'n meddwl eich hyn, wel dan lan, achos mae lot o sôn yn y benod yma'n beth mae Abram yn gorfod gwneud. Ni'n clywed fan hyn am yr arwydd yma o enweidi, mae'n rhaid i sy'n wneud hyn, ac yna wrth gwrs, wrth i ni ddarllen ymlaen yn hanes y genedl, ni'n clywed am y gyfraith yn cael ei roi gan Moses, neu trwy Moses. Nag yw hynny yn gyfamod gweithredoedd arall? Wel na, achos just cofiwch beth yw'r drefn sydd gyda ni fan hyn. Be sy'n dod gyntaf, efo'r enweidiad, y gyfraith nag, be sy'n dod gyntaf yw Genesis 15. Cyfiawnhad trwy ffydd. Dyma sydd ni'n dod yn rhan o gyfamod gras Duw. Dyma sydd ni'n derbyn o'i addewidion e. Dyma sydd ni'n dod yn bobl iddo fe a fe yn dduw i ni trwy ras. Nawr dyma lle mae pethau falle yn mynd chydig bach yn gymleth. Dyma falle pam bod pobl yn cael trafferth i ddeall y ffordd mae'r Beibl yn siarad am gyfamod. Achos o hyn allan, chi'n gwybod, be ni'n mynd i weld yng gweddill Genesis, ond hefyd trwy y Beibl i gyd, yw cyfamod gras yn amlygu ei hunan, yn gweithio hunan allan ym mywydau pobl. Ond y reality yw, mae'r cyfamod yma, un cyfamod gras yma, yn edrych ychydig yn wahanol ar adegau gwahanol yn hanes y iachawdwriaeth. A beth sy'n yn drysu pethau chydig bach yw pan mae Duw yn gweithredu mewn cyfnodau gwahanol, mae'r adegau hynny yn cael ei galw yn gyfamodau hefyd. Okay? So, be fi'n golygu? Na i trio roi darlun i chi, trio helpu ni fan hyn. Eisiau chi ddechmygu weithiau pan mae'n bwrw glaw, i fi yn mynd ar merched allan. Falle bod ni'n mynd i'r ysgol, mynd ar y sgŵl run, mae'n bwrw glaw, a be na i wneud, mae dyn ni ymbarel fawr. Gaethon ni fel roedd Nadolig rhyw flwyddyn, mae'n handi iawn, mae'n enfawr yr ymbarel yma, un o'r golfing brolius mawr yma. Okay? So fi efo'r golfing ymbarel mawr yma, ond mae'r merched yn aml iawn eisiau mynd â'i ymbarels i hunan. Pethau bach rybys yma. Sydd wedi plygu a di torri. Dyna bod dweud lot. Ond felly, dyna lle maen nhw gyda'i ymbarels bach nhw. Ond dyna lle ydw i efo ni'n ymbarel mawr i drostyn nhw. Ie? Does that make sense? So, maen nhw efo'i ymbarels bach nhw, ond maen nhw o dan fy ymbarel mawr i. A mewn ffordd, rhywbeth fel yna sydd yn mynd mlaen fan hyn wrth i ni feddwl am y cyfamod gras. Y cyfamod i Abram yw'r ymbarel fawr dros y cwbl. Dim ond un ffordd mae Duw yn achub ei bobl trwy'r Beibl, sef trwy ras, trwy ffydd yng Nghrist. Ond yn hanes yr iachawdwriaeth, mae yna ymbarels bach. Felly fan hyn, mae Duw yn gweithredu ym mywyd Abram a'i deulu a mae'n rhoi arwydd iddyn nhw. Arwydd y cyfamod, arwydd enweidiad. Ac beth oedd yr arwydd yna bod i ddangos wrth gwrs, oedd bod Abram a'i deulu y rai oedd yn perthyn iddo fe, neu wedi cael ei prynu, neu wedi dod yn rhan o'i deulu, bod nhw dan fendith Duw. Nawr wrth gwrs oedd pawb o blant Abram ddim yn credu. Pob un ohonyn nhw ddim wedi rhoi ei ffydd yn Nuw a'i addewidio, felly doedden nhw ddim wedi cael eu cyfiawnhau, ond fan hyn maen nhw'n derbyn yr arwydd yna o fendith Duw. Oedd angen iddyn nhw gredu, oedd angen ffydd personol arnyn nhw, ond mae yna arwydd yn cael ei roi. Wedyn, nes ymlaen, fel wedys ni'n darllen ac yn cyrraedd yma'r Exodus, mae Duw yn achub ei bobl o'r aifft, a mae'n rhoi cyfamod bach arall ar fynydd Sinai. Mae'n rhoi'r gyfraith. Nid er mwyn i hachub nhw,
Na, oedd y bobl wedi eu hachub trwy ras, trwy ffydd. Ond yn y cyfnod yna, mae'n rhoi y gyfraith iddyn nhw, mwyn dangos bod nhw'n bobl arbennig iddo fe, bod nhw'n bobl oedd wedi eu hachub, bod nhw'n bobl oedd yn disgwyl am yr achubiaeth oedd i ddod pan fydde Duw yn anfon ei Meseia. Oedd bendithion Duw fan hyn i Abram a'i ddisgynyddion llythrenol, oedd yna ddwy lefel iddyn nhw yn doedd, oedd y bendith ysbrydol ond hefyd y bendith daearol. Bod nhw'n byw mewn gwlad penodol ac yn etifeddu y wlad yna. Ac felly oedd yr arwyddion yma. Wrth i'r bobl cael ei enweidi, wrth iddyn nhw ddilyn y gyfraith, ond nhw'n dangos yn allanol bod nhw eisiau perthyn i gyfamod Duw, ond oedd angen rhywbeth dyfnach yn doedd. Oedd angen achubiaeth mewnol hefyd. Felly bych chi'n cofio, wrth i ni ddarllen ymlaen yn yr Hen Testament, mae Duw yn dechrau addo trwy'r proffwydi, y dawn y dydd pan fydd e'n sefydlu cyfamod newydd. Nawr, nid cyfamod newydd sbon, mae dal i fod yn rhan o'r cyfamod gras, ond gweinyddiad newydd o'r cyfamod. Mae'n dweud, bydd aw dydd pan fyddai yn wedi nid eich blaengroen chi, ond eich calon chi. Bydd aw dydd pan fyddai'n tynnu allan eich calon galed o garreg ac yn rhoi calon newydd i chi. Ond i'n meddwl ychydig am hyn yn dod ni bore yma. Y cyfamod newydd sydd wedi sefydlu trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Yr arglwydd Iesu wedi dod. Mae wedi cyflawni holl ofynion y gyfraith. Fe gafodd ei enweidi ar yr Oedfa'r dydd. Fe wnaeth e ddilyn cyfraith Moses yn llawn. Fe yw yr had, y disgynydd a ddawyd i Abram. Fe yw'r brenin a ddawyd i Abram ac i Sara. A mae e wedi dod, a trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad mae wedi delio gyda'n pechod ni. Mae wedi delio gyda effeithiau'r cwymp. Mae wedi ennill bywyd tragwyddo. Mae'n rhoi ei heiddiant i ni mwyn dod â ni i fewn i'r cyfamod. O, dyna sydd wedi newid nawr. Yn y cyfnod yma, os ydych chi eisiau mewn ffordd nesau at Dduw ac yn dod i fewn i'r cyfamod, oedd angen derbyn yr arwyddion allan o enweidiad ac yna dilyn y gyfraith. Ni nawr, ni ddim yn ddisgynyddion llythrenol i Abram, ni'n ddisgynyddion ysbrydol i Abram. I ni cael ein achub gydag Abram trwy ffydd. Mae'n arwyddion i'r cyfamod newydd yma hefyd yn does. Gaethon ni fedydd rai wythnosau nôl. Nid enweidiad nawr sy'n dangos bod ni'n dod i fewn i bobl Dduw, ond bedydd, yr arwyddion o ffydd. A nawr, nid dathlu'r Pasg a dilyn yr cyfreithiau seremoniol yna sy'n dangos bod ni'n bobl i Dduw, ond y cymyn. Y bar a'r gwyn yna'n arwyddion o waed y cyfamod. Y cwestiwn fi eisiau ni holi wrth i ni ddod i ddiwedd yn Hwyr ni heno yw, ydych chi'n rhan o'r cyfamod yma? Chi wedi clywed am y cyfamod hedd, cynllun Duw? A chi wedi clywed am yr cyfamod gweithredoedd yna, i ni gyd yn eog a wedi i dorri. Does dim gobeith yn y cyfamod yna. Mae yna obaith i bob un ohoni trwy'r cyfamod gras yma. Y cyfamod sydd yn dechrau cael ei ddatguddio fan hyn i Abram, yr cyfamod yna sydd yn dod i'w chyflawnder i ni yng Nghrist, yn ei berson ac yn ei aberth drosto ni. Ydych chi yn y cyfamod yna?
ydy addewidion Duw fan hyn i fod yn dduw i chi a chi yn un o'i bobl. Ydych chi wedi hawlio hynny? Ydych chi wedi roi eich ffydd chi heno yn yr arglwydd Iesu? Ydych chi yn blentyn i Abram fel petai? Gyda'r un ffydd ag Abram. Os nag i chi, yna gaich annog chi i geisio yr arglwydd hyn. Mae'n beth ofnadwy i syrthio i ddwylo y Duw byw yma. Mae rybydd yn does, hyd yn oed yn y bennod yma, os oes rhywun fan hyn ddim yn cael ei enweidi, os nag nhw'n derbyn arwydd y cyfamod yma, maen nhw i gael eu torri allan. Ys dim lle i chi fan hyn. Ac os nag i chi wedi rhoi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, os nag i chi yn ymateb trwy ffydd ac yn cael eich bedyddio ac yn ei geisio fe, yn cymuno gyda'i bobl ac yn byw mewn y fuddod iddo fe, mae'n y ganlyniadau i hynny. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael mwyn ei enw. Amen. Amen. Neu mynd ola ni, yn dod o'r llyfr y mynau. Rhif 91. Yr emyn enwog yma'n goffa ni o'r cyfamod hedd. Cyfamod cadarn Duw, ni sifloi le nid ia nag ew. Cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith. Ne'r maint ei plad o tyrfa i ben ei taith. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Dad, ni'n diolch am sut un wyt ti,
yn drindod fendigaid, yn ddiw cyfamod. Diolch am dy gariad i, am dy ras di tuag ato ni. Diolch bod yna ffordd i unrhyw un, bob llwyth a iaith a chenedl i ddod ato ti trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac dad, i ni'n gofyn nawr, neu di'n helpu ni. Helpu ni fynd ac i ystyried yr hyn ni wedi glywed, helpu ni dy foli di. Ac arglwydd, helpa pob un ohono ni i roi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Dad, erbyn ni felly. Yn ei enw e. Amen.